Sir? Belai khe hambai. Joto chini Tiprasa rokno ang omono koinani muchungo, tini chwng Bubagrani phan bai, Bubagrani chubamung bai, Bubagrani guidance bai chwng tini o jaga o phai Greater Tipraland chini separate state chwng demand khainani bagwi Delhi o phailainani bagwi almost lama o tabok sokphai tongo. Borokno bo haino kosto mamani bagwi ang nirokno norokni loge o tongo hwnwi ang support khaio. Tani khe chwng movement khainani thangkha hinkhe chwng kosto manai. Tei chwng oro tongsongnai, especially chini oro YTF Delhi tongnai rok bo, borok bo haino belai kosto khailaiwi bar bar cancel wngwi oroni je preparation khainai, oroni omorok samung khainai rok bo onek problem o kwlaijak. To phano borok borokni bwkha kwrak khlaiwi, saktharlaiwi chubachu khlaikha. Teibo sara world o tongnai chini Tiprasa rokno bo haino, nirok bo haino chini Bubagrani je Greater Tipraland, Tiprasani kaisa haste swnanani bagwi nirok bo hachal tongtwtwi nirokni moral support nango, solidarity support nango, nirok bo chwngno chubadi tei haste o tabuk phano jara Bubagrani loge o phaiya khorokno bo haino koboknani muchungo, nirok bo haino phaidi chini dophani hamkraini bagwi chwng chini jora paiya khosani, chini expiry date paiya khosani chwng jotono thansa khlaiwi tabuk Bubagrano loge rwlainani nangnai. Omo si chini koimung. Hambai sir no.